Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini n wass akini n ssebt, neɣ surti, n wass n lexmis, 16 septembre 2021, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akka srid, akken ad d-nawi kra n yisallen n wass-akini, ladɣa tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel akked kra iɣeblan di tudrin. Ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad d-nawi takkit ɣef wayakini. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen di srid, meɛna le micro, neẓra ma t-nefteḥ neɣ xaṭi, ad nwali ar zdat. Qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad teslem d acu i d-yellan ass-akini. Tanemmirt. Almezwir ad d-nawi ɣef leqdic uselway ajdid n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, Yazid Yarican, i yerzan ɣer Tigejda, anda tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel tettheggi i tilɣuɣa i d-iteddun, i tilɣuɣa diɣen n l'Afrique, mačči championnat d'Afrique, la Coupe de la CAF, anda ad d-ikki i tikkelt nniḍen, akken teẓram. Donc, yerza ass-akini Mass Yazid Yarican, akka tettwalim di ttṣawra-kini i d-iffɣen di internet, anda i yemlal, akka d-tettwalim dakini, akked Henri Stambouli, asleɣmay ajdid i iqeddcen akka tura, yettheggi dihina di Tigejda, yiwen n stage ara idumen alamma imahat ad yernu akka kra n wussan, wa ad yessali, wa ad d-uɣalen ar dakini ɣer Tizi Uzzu. D amkan anda diɣen i yemlal d kra n yemyuraren, akka am daki tettwalim-d Ben Sayaḥ, donc anda i yehder yid-sen, am Ben Sayaḥ, am wiyaḍ nniḍen imyuraren, akka i d-mlalen daxel usensi n Tigejda, akka d-tettwalim dakini. Umbeɛd diɣenni yemlal-d netta akked Racid Azwaw akked Ɛli Buzid, d nutni i yeddan yid-s, i ttṣawr i d-yeffɣen dakini, tettwalim-ten, tettwalim-t, Yazid Yarican, netta akked imsebɣiyen n la JSK neɣ les supporters, anda i ṭṭfen kra n ttṣawer deg umkan. Voilà, dakini, donc, d tikini i ttṣawer timezwura n leqdic n Yazid Yarican, akken t-id-nwala, akken teẓram, tarbaɛt n la JSK, tura s wudem unṣib aselway-ines d Yazid Yarican, u tkonfirmi-t la justice, imi iḍelli, akken teẓram, tefka-yas ttesriḥ même ad yekcem ɣer wexxam unṣib n la JSK s ttawil n l'huissier de justice i yeddan, d netta i ifetḥen tawwurt, axaṭer teɣleq, axaṭer la direction n Crif Mellal i dayen yekfa leqdic-is, donc imi rzan ar din ur ten-ufan ara, yeɣleq lbiru ɣef wayakini. Donc voilà d acu i d-yeḍran iḍelli. Teẓram d acu akk i d-yeḍran iḍelli zdat n uxxam unṣib n la JSK. Wwin-d aṭas n wid i d-yerzan ar dinna, imsebɣiyen, surtout wid n temdint n Tizi Wezzu, anda wwin-d iḍebbalen, wwin-d, steqblen-d diɣen Yazid Irican s lwerd, un bouquet de fleurs, tamuqint ijeǧǧigen akken tella d lɛada, d yiwen aqcic amecṭuḥ i s-tt-ifkan. Donc c'est vrai, ça reste quand même la JSK, ilaq ar zdat ad, atmaten xas ttemxaṣamen, ilaq ad bedden ar tlufa, ur d-ttaken ara udem n diri terbaɛt akini, axaṭer yezmer lḥal azekka ad frun watmaten, ama di les actionnaires, ama d wiyiḍ, ama d imsebɣiyen. Donc, wama ara akkit ayen n diri gar watmaten. Lmuhim, donc, ass-akini, akka d-twalam di ttṣawra-kini i d-yeffɣen di les réseaux sociaux, xaṭer akken teẓram tura tarbaɛt la JSK ur tesɛi ara les moyens de communication-nni i tebna tnemhalt n Crif Mellal. Mazal ur d-iban ara ma yella rran-asen les codes d'accès à la page officielle n la JSK. Akken teẓram, la page officielle n la JSK d takini, akka tettwalim dakini. Tura mazal ur neẓri ara ma yella anwa ara yettcommuniquin s la page akini officielle, facebook.com/jsk.club.dz. Taki la page officielle n la JSK. Akken tesɛa diɣenni terbaɛt la JSK, tesɛa diɣenni une chaîne web, une chaîne web yesɛan isem akkagi, akka tettwalim dakini, qui va communiquer maintenant, anwa ara tent-isxedmen, anwa ara iqeddmen leqdic akini, donc, n la JSK di ttawil n internet, surtout en attendant, imahat azekka la JSK, imahat ad tessali tiliẓri, une chaîne de télévision, tura s ttawilat akkit les médias ijdiden akini, d ayen isehlen, zemren ad t-xedmen ma ufan-d ma sɛan akka wid izemren ad iqedcen deg wayakini. Donc voilà, en attendant, donc, les réseaux sociaux, kul tama tekkat ar yiman-is, llan les réseaux mazal yettabaɛen l'ancienne direction. Bien sûr, iɣaḍ-iten lḥal ayen d-ittilin, llan wid i d-iwten deg ubeddel akini tnemhalt n la JSK, llan nwala même l'association-nni neɣ l'amicale internationale des supporters de la JSK, ur qbilen ara ayakini i lweqt ideg normalement c'est une amicale des supporters, anda llan wid yeddan, llan wid ur yeddan ara Crif Mellal, donc ad xeẓren diɣenni ɣer l'avenir, ma yella ad xedmen d la JSK, ilaq, ur ilaq ara, il faut pas ad ṭṭfen la position, ad ɛiwnen la JSK akken tebɣu tili ar zdat. Muhim ad walin tarbaɛt la JSK ad taẓ ar zdat. Nekni nwala ussan akini, nwala même yiwen uɛeggal, l'amicale akini, ixdem-d un post, wallah ma ilaq, yeɛni, ad t-id-yexdem, un post am akini. C'est vrai, la solidarité d lɛali-tt, d Crif Mellal, mais ur ilaq ara diɣenni akka t-id-yewwi dakini, toute ma solidarité avec Crif Mellal, Mouloud Aïboud, aucun supporter ne doit soutenir cette direction venue d'Alger. Ur ilaq ara ayakini, acuɣef, parce que même la direction akini tettales di la JSK, u diɣenni, lketṛa diɣenni lketṛa n les actionnaires n Leqbayel, n tmurt, sɛan laṣel n tmurt, dakini, y compris Yazid Yarican, i d-yennan netta laṣel-is n Ṣedduq, wiyaḍ akkit d Leqbayel, mi ara nxeẓer Ayt Mulud Ǧaɛfar n At Wasif, yenna-t-id la dernière fois, yewwi-d, ula d netta yetɛellem, neɣ ula d netta yessen akka ad d-yini akka am Ɛibud, yettawi-d lemtul, akka teẓram Ɛibud Milud yettawi-d lemtul, mi ara d-yettjawab, yenna-yas mačči di tasaft i d-frariɣ, mačči di terga uɣanim, akka i t-id-yenna Ayt Mulud la dernière fois. Teẓram ula d Ɛibud Milud yettawi-d akka lemtul, ula d netta yenna-yas, nekkni nessen ad nehder taqbaylit, nessen ad d-nawi akkagi, on peut faire la répartie, akken qqaren s trumit. Donc, voilà, amer nebɣu ur d-yettili ara wayakini. Tura, en attendant, bien sûr, ad d-ibin wala yettcommuniquin s yisem la JSK. En attendant, d les pages-nni i yettxaṣamen tarbaɛt n Crif Mellal i d-yettawin isallen ɣef Yarican akked yimdukal-is. Wikini akken teẓram, les pages Wlad Ɛin Neɛǧa, fidèle à la JSK, JSK Fan, Solo JSK, JSK Today, JSK Billy Page Supporter, u diɣenni tennulfa-d ussan-agi kan JSK Team, nwala-tt diɣenni, ula d nettat tettawi-d ɣef wayakini, ɣef leqdic-akini. Donc, voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ deg wayakini. Nwala kan amek i s-qqaren, yiwen umehbul akken, yiwen umɣar amehbul i d-tettwalim akka dakini, yiwen umɣar amehbul akka t-id-tettwalim dakini, Ḥmed amehbul, yečča times, yenɛel Rebbi, mačči d kra, ad t-id-yesqeḍ, ncallah. Nettmenna ad t-id-yesqeḍ. Ayen i teɛǧeb-aɣ di Leqbayel, ḥemmlen ad tabaɛen leɛbad am wakini, ḥaca yir awal i d-yettawi, ḥaca nneɛlat, nneɛlat n ddin d wayen nniḍen, tabaɛen-t, u netta taqerɛunt n ccrab daymen deg ufus-is, ad tt-id-yawi. Teɛǧeb-aɣ yiwen am akka, ḥaca yir awal, la chaîne-ines tettali, tettali, aṭas i yettwalin les vidéos-ines, yettneɛɛil-d Rebbi d nnbi, ad t-isexxeḍ Rebbi. Lweqt ideg inaẓuren, ttwaliɣ d inaẓuren, inaẓuren xedmen des chaînes bac ad développin ccna n tmurt n Leqbayel. Ad twalim inaẓuren diɣenni i d-yekrayen des chaînes web bac le produit-nsen ad t-diffusin di YouTube, ur ten-ttabaɛen ara aṭas. Menɣir kra, kra, ɛla kulli ḥal, llan kra inaẓuren, ça va, normalement ad rebḥen tamɛict-nsen s YouTube, ad rebḥen tamɛict-nsen, xaṭer fazen deg winat di leqdic i xeddmen. Mais wiyiḍ, amer lebɣi ad tettabonnim, ad tkecmem, ad twalim ccna, ccna n zik, ccna n tura, nettwala des groupes de jeunes ttɛawaden i tuɣac n zik, xas nekkini je suis contre ayen akini les reprises, mi ttɛawaden-tent, d acu kan, ilaq ad d-snulfun diɣenni ula d nutni, d lɛali ad terzum ɣer les chaînes-nsen, ad tabonnim, au lieu ad tabonnim ɣer yiwen am Ḥmed amexlul am wakini, ad tesmeḥsisem, ad ken-id-yettneɛɛil, ad d-yettneɛɛil Leqbayel, yettneɛɛil tout le monde, yettneɛɛil Rebbi, yettneɛɛil, ḥlil. Bon, tura mi d-hedreɣ akka, c'est sûr azekka ad wen-id-yexdem live diɣen, ad truḥem ad twalim, ad s-txellṣem taqerɛunt n ccrab n tɛedest. Voilà. Donc, surfet-iyi, ilaq ad t-id-iniɣ akkagi, parce que c'est le seul langage i yefhem imahat. Voilà, ad s-ifk Rebbi taɛdest, akken qqarent temɣarin zik, imi deg mi ara d-yekker d anɛal n Ṛebbi d nnbi. Donc, voilà, ma neqqim kan ad nuɣal ar les médias n ṣṣeḥ, la revue de presse n wass-akini, ma tebɣam ad d-nawi kan sin wawalen fell-as, d acu i d-wwin. Donc, tamezwarut, compétition, akka d-tettwalim dakini, Yarichène, Mellal officiellement destitué, le siège récupéré, Yarichène au boulot. Mellal aurait dû éviter tout ce cinéma. Les supporters ne seront pas déçus. D'autres joueurs vont signer. Stambouli maintenu, Al-Toubal décide de rester. Voilà d acu i d-yewwi weɣmis n compétition ass-akini, akka d-tettwalim dakini. Ma d Le Buteur, Le Buteur i tama-s, akka d-tettwalim dakini, nxeyr deux pages, Mellal la fin, Yarichène c'est moi le président, Djaâfer Aït Mouloud, Mellal a terni l'image de la JSK. I tama nniḍen, page intérieure, Yarichène prend le pouvoir, Yarichène, la justice a fini par trancher en notre faveur, akka d-tettwalim Le Buteur, d acu i d-yewwi. Voilà, d waki d l'essentiel, nniɣ-as ad awen-t-id-awiɣ akkagi ass-akini, aql-aɣ srid, ur ẓriɣ ara ma yebɣa wabɛaḍ ad d-yessiwel, balak ad t-id-nesɛeddi, anwa ara d-yessiwlen. Ẓriɣ ara Maǧid, ttsellim ɣef Maǧid, ttsellim ɣef Fuad, ttsellim ɣef Ɛebdennur, ttsellim ɣef Takfarinas ur d-iban ara, d ayen imeḥḥa-tt yid-neɣ, ur neẓri acuɣef. Ad d-rnuɣ kan ɣer les pages-nni, certaines pages, akka am widak-nni Farid bu les toilettes n Paris, umi qqaren Farid la matraque, wid netta yeɣleq la page-ines, dayen teɣleq, c'est terminé. Wid Denis Lavani ifaq-asen skiddiben, yedénonce-iten-id, d acu i s-id-yeggran ad t-id-yini. Donc, voilà, ar wanda akk i tewweḍ. Uqbel kan ad fakeɣ, balak ad d-awiɣ kra n yisallen akka nniḍen yemxalafen. Ad d-uɣaleɣ kan ɣer la page Facebook n la JSK. Ma trécupéré-tt-id la direction akini, tesɛa quand même 315 000 n wid i tt-yettabaɛen. 315 000 i tt-yettabaɛen. La chaîne web, nwala-tt ɣef yisem n yiwen ilemẓi i tt-id-krayen. Ur neẓri ara ma ad asen-tt-id-yerr neɣ xaṭi. Takini tesɛa 46 000, amek i s-qqaren, les abonnés. Voilà. Donc, voilà, d taki la chaîne n JSK, youtube.com, c'est Jeunesse Sportive de Kabylie Future. Voilà, donc, ma d amek i s-qqaren, d la page Facebook, atta la page Facebook, nniɣ-awen tesɛa 315 000 n wid i tt-yettabaɛen. Facebook slash jsk.club.dz. Ur neẓri ara ma tt-id-récupérin, ma ad tcollaborer la direction taqdimt n JSK, donc, Crif Mellal akked wid i d-yettekkin, donc, d acu ara d-iniɣ, la page akini n JSK, ma tebɣam ad d-uɣaleɣ ɣur-s kan akka s lɛejlan, le dernier message i d-texdem, ma tebɣam ad t-id-nwali, surfet-iyi dqiqa, ad t-id-nessali, le dernier message i d-wwi, normalement, non, non, non. Surfet-iyi. Non. Voilà, normalement akka. Surfet-iyi dqiqa, ad d-nessali d acu i d-tewwi la page Facebook n la JSK. Non, ur ssawḍeɣ ara ad tt-id-ssaliɣ, ur ssawḍeɣ ara ad tt-id-ssaliɣ. Eh ben, dommage, dommage, dommage. Dommage. Ẓriɣ ara. Oui, ça y est, ça y est. Hata le dernier message i d-tewwi la page n JSK, tebloki dinna. Teḥbes dinna. Voilà. Surfet-iyi dqiqa, hein, parce que c'était, aywa. Dqiqa kan, hein. Surfet-iyi dqiqa, c'est presque terminé. Voilà. Hata le message i d-tewwi dakini. Voilà. Voilà. Anda d-nnan belli pratiquement ils vont collaborer, ɛla ḥsab akken i t-id-nnan dakini, hein. Donc, d ayen i d-nefhem. Donc, nnan-ak devant le cours pris par les événements ce jour, iḍelli, bien sûr, ssufɣen-d message akini deg yiḍ, ɣef ثمانية غير ربعة. La direction de la SSPA JSK, présidée par Chérif Mellal, en toute conscience et responsabilité, et dans le souci majeur de ne point de pénaliser la marche normale de l'équipe fanion, la passation de consignes sera faite sur les dossiers des joueurs et les divers codes de gestion y afférents. Donc, ma tfehmem akken tt-fehmeɣ, donc, il y a les codes d'accès à la page Facebook, à la chaîne web, normalement, ad ten-id-fken, d lɛali ma fkan-ten-id, l'équipe ara d-yuɣalen ad texdem la communication i la JSK, ad s-yishil ad kemmlen ar zdat. Yernu, il faut pas insulter l'avenir, yezmer lḥal, Chérif Mellal, il est actionnaire, yezmer lḥal ad d-yuɣal, ur teẓriḍ, akka 4 snin, 5 snin, il y a un jeu de coulisses au sein des actionnaires, anda le changement yezmer ad ibeddel. Donc, il faut être, akken t-id-yenna Ǧaɛfer Ayt Mulud akked Yarican, il faut être un peu civilisé i temsal-akini. Et ilaq ad beddlen, ad tili une méthode lɛali gar umbaddal, la responsabilité. La responsabilité, ass-a yiwen yuli ɣur-s, azekka ad yuɣal wayeḍ. C'est pour ça, ula d les supporters, llan kra les supporters, nnan-ak dayen ur nettɛawad ara même pas ad nsupporti JSK. D leɛǧeb, d acu-t wayakini? Ma tḥemmlem la JSK, d la JSK ara tḥemmlem, mačči d les responsables, mačči d Mellal, mačči d Yarican, mačči d wayeḍ nniḍen. Tḥemmlem l'équipe, xeẓrut l'équipe ma tetteddu, ma tuli-d ar zdat, u diɣenni ma yella les relations n l'équipe akini, l'environnement akkit d lɛali-tt. U la direction, akken tebɣu tili, ilaq ad tettrespekti les supporters, ad tettrespekti les partenaires-ines, ad yettili awal lɛali ara d-itteffɣen di les déclarations, mebla ma yella tjerḥeḍ abɛaḍ s yir awal, neɣ umbeɛd ad d-yettawi iɣeblan i terbaɛt n la JSK. Donc, voilà, d acu i nezmer kan ad t-id-nini. Uqbel ad nfaraq, bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef kra n tlufa, tteddu, teffeɣ-d tinna akini i les amis-inu i Facebook, neɣ les pages i ɣur i ttabaɛeɣ, akka am tin Takect n taddart-iw, txebber-d belli ad xedmen yiwet, une action de solidarité, ass n 25 septembre, ass n ssebt, gar 5 n tmeddit arma d 10 n yiḍ, di le Petit Théâtre i Auray, dinna di Fransa, bac ad jemɛen tadrimt, ad jemɛen tadrimt i taddart akini, bien sûr, mbeɛd times-nni d-yellan, Plus diɣenni aṭṭan iḥuzen mliḥ taddart n Takuct di tama n tɣiwant n Buzgan, lwilaya n Tizi Uzzu, tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Azekka d le volontariat. Aṭas n tudrin anda ara d-yili le volontariat. Tamezwarut deg-sent, imahat, d taddart Ibuyisfen i d-yegren tiɣri, akka i d-tettwalim, i yiɛeggalen-ines, i yimezdaɣ-ines, bac ad d-ikkin azekka, ad rzun, ad d-xedmen aman, taɛwint n Iḥwaḥ neɣ Budrar, deg udrar. Donc ad rzun ɣef 6:15 n ṣṣbeḥ, anda ad awin ttawilat, dernier matériaux, captage, bois de chauffage, de coffrage, et cetera. Deg ufus ar ufus, taɛkumt ẓẓayen ad tufsus, d wagi d le mot d'ordre i d-ssufɣen, nniɣ-awen, taddart Ibuyisfen, akka d-tettwalim dagini, u nnan daɣen la présence, donc, des citoyens est obligatoire. Ad nini kan rendez-vous ad d-mlilen akka t-id-xedmen di lmessage-agi, rendez-vous yeṭraḥi ɣef 8, anda ad xedmen tirebbuyaɛ ara yerzun bac ad xedmen lxedma n taddart. Voilà, ma tebɣam, d acu ara d, is ara nfak, neɣ ad nfak, mazal ad nfak s wayen nniḍen, ad nfak s wawal i d-yewwi iḍelli Ayt Mulud, Ayt Mulud akked Yazid Yarican, mbeɛd imi i d-récupéren le siège, amek i s-qqaren, le siège n la JSK. Surfet-iyi Yazid, mi ara d-heddreɣ akka llan wid d-ikkaten, parce que d nekk i d kullec dagini. Donc ilaq ad tfehmem belli je contrôle ar dihin, je contrôle ar da, je contrôle akkit. Donc tiswiɛin yettili-d akka uɣeblan, iɣbel am wakini. Ha-t-an truḥ-iyi même, d acu i yeḍran akka diɣen dagini? D acu i yeḍran? Voilà, c'est bon. Qrib i truḥ complètement la diffusion. Donc, surfet-iyi, ilaq ad d-awiɣ waki win i d-nniɣ akkagi. Surfet-iyi, mačči d wihina. Mačči d wihina, xaṭi. La, la, la. Ɣelṭeɣ, ɣelṭeɣ. Surfet-iyi, ha? Voilà. Les réactions n Ayt Mulud akked Lwennas, ad wen-tent-id-sɛeddiɣ bac ad tent-teslem. Wid ur tent-yeslan ara, ad slen Ayt Mulud d acu i d-yenna. Voilà. Slewt-as-id, Ayt Mulud, voilà. Wagi, ad s-id-nsel Ayt Mulud d acu i d-yenna. Surfet-iyi, ha? Non. Voilà. بسم الله الرحمن الرحيم. Di tazwara, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli lḥemdullah ya Rebbi. Ad d-iniɣ belli d nekkni i irebḥen, ur d-qqareɣ ara d nekkni i irebḥen, ad d-iniɣ belli d la JSK i irebḥen. Nekkni naqal nebɣa ad nexdem anekcum-agi, uxxam-agi n JSK avec une manière civilisée, d'accord? Akken ad nefk un exemple pour tous les clubs algériens, voilà, les clubs algériens, les problèmes amical-agi, problèmes amical-agi. Ad d-iniɣ lḥemdullah ya Rebbi, imi d-nekcem, ur yeḍra wawal, wagi ad yettwaḥsab fell-aneɣ, ɛla xaṭer lḥemdullah, xaṭer les supporters-agi-nneɣ, ad sen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen. Fehmen, llan d akken Nekkni, on est une famille unie, ata, am tmurt n Lezzayer-nneɣ, indivisible, même les supporters n la JSK ncreh-it, nejmeɛ yakk. Deg iswi-nneɣ amezwaru ad nesbedd tawacult n la JSK, aql-aɣ yakk d wid ara yettḥibbin la JSK, nexdem la tili d lqedra n la JSK. C'est vrai que ça a trop duré, mais c'est les procédures administratives et judiciaires. Donc, on a respecté la réglementation. Nous avons été élus le 21 mars 2021. D'accord ? Nous avons laissé l'équipe travailler sereinement. Tel qu'a été le vœu des sages, tura yewweḍ-d lweqt, axaṭer lweqt ur yesmiḥ ara i wakken ad nernu araǧu-nni deg wanect-a. Aṭas n la Coupe d'Afrique, et cetera. Donc, ilaq ad nettwali le plus rapidement possible et de la meilleure façon possible. Donc, l'intégration a été difficile, ruḥna ɣer stade, ruḥna ɣer les joueurs. Nesla yiwet n Ilaq ad yili bnadem yesɛa leɛqel, d'accord, bnadem yessawal ar tegmat, yessawal ar tdukli, c'est très important. Nekkni, donc, on a respecté toutes les procédures administratives et juridiques. Ça a pris le temps qu'il faut, mais nekcem-d, am akken qqaren, s tqawet n lqanun. Lḥemdullah ya Rebbi, tanemmirt i yimferǧen n la JSK, tanemmirt i wid ixeddmen la JSK, vive la JSK, vive l'Algérie, et gloire à nos martyrs. Tanemmirt-nwen. Tura ad nsel i Yazid Yarican. Donc, lḥemdulillah. راه كلش بان، ورانا في حقنا، وأنا هو الرئيس الشرعي لشبيبة القبائل. Donc، ما نتحدث على الماضي، الماضي فات، نتحدث على l'avenir. L'avenir، أنا tout ce que j'ai dit, et j'ai promis les supporters، نوفي بوعدي ونوفي بكاع واش قلت. نتمنى إن شاء الله شبيبة القبائل تعاود تولي une famille unie، وإن شاء الله كل موسم نلعبوا على الألقاب، ونجيب اللاعبين إن شاء الله بالطراز العالي، وندير التكوين، وإن شاء الله شبيبة القبائل راهي في أيادي آمنة إن شاء الله. Vive la JSK, vive la Kabylie et vive l'Algérie. Voilà, teslam-d, donc, Ayt Mulud akked Yazid Yarican, mbeɛd imi kecmen ɣer le siège n la JSK, i d-wwin awal-akini. Voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlil di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Kul ma yella kra, ad wen-t-id-nawi, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Voilà.